Lokið. Við ætlum að biðja keppendur og þjálfara að rýma salinn og taka með sér fatnað og brúsa og gera sér tilbúin fyrir innmars sem 9:25.
Ég ætla að biðja áhorfendur að rísa á fætur meðan Binni okkar ætlar að gera fánahillingu. Fáni við fót. En nú segi ég bara góðan daginn og býð ykkur velkomin á Skaga. Guðmundur Kári heiti ég og verð kynnir hér í dag. Nú fyrsti hluti haustmóts 2 í hópfimleikum að hefjast. Í þessum hluta keppt í öðrum flokki kvenna og mixliða og þessi flokkur í 2 hlutum. Hér í dag mikið efnilegu fimmleikafólki sem ætlar að sýna ykkur hvað þau geta. Ég vona að það verði stuð í stúkunni í dag og þið styðið liðan að kappi. En þá bara ekki eftir neina að bíða. Það 5x2 sem byrjar mótið á gólfæfingu. Gjörðu svo vel. Og svo ætla ég að kynna liðin. Lol. En ég ætla sér að byrja liðin að stíga 1 skrið til hægri þegar ég segi nafnið. Það 5x2 IA2 Gerpla 1 Stjarnan 2 Selfoss 1 Fjölnir 1 og Gerpla 2. Ok, geggjað. Og nú með ég labba á eftir honum Binna út. Og þá það 5x2 á dínu. Já, á hennar gólfinu. Og Fjölnir 1 að gerast tilbúin fyrir dínu.
þetta 5 mark. En núna næst á þínu Fjölnir 1. Gjörðu svo vel. Og svo ætla ég að biðja Stjarnan 2 að gera sig tilbúin fyrir trampolín. Þökkum Fjölnir fyrir þetta. Næst á trampolín Stjarnan 2. Við ætlum að biðja IA2 að gera sig til fyrir dans.
takk fyrir þetta. Næst á gólf Ía 2. Ég ætla að biðja Gerplu 2 að gera sig tilbúin á Dínu. Takk fyrir þetta. Næst á Dínu Gerpla 2 og ég ætla að biðja Selfoss 1 að gera sig til á Trump.
Takk fyrir þetta. Næst á trampolín er Selfoss 1 og ég ætla að biðja Gerpla 1 að gera sig tilbúin fyrir dans. Þökkum Selfoss 1 fyrir þetta. Það má alveg klappa. En hérna, næst á dínu er Gerpla 1. Nei, á gólfi er Gerpla 1. Ég ætla að biðja Rima 2 að gera sig tilbúið á dínu.
Takk fyrir þetta, skemmtilegt. Næst á dínu Fimak 2. Ég ætla að biðja Fjölnir 1 að gera sér til fyrir trampolín. Takk fyrir þetta Fimak. Næst á trampolín Fjölnir 1. Við ætlum að biðja Stjarnan 2 að gera sér tilbúin á gólf.
12 er Stjarnan 2 og ég ætla að biðja IR 2 að gera sér tilbúin á dínu. Takk, Stjarnan 2. Næst á dínu er IA 2 og ég ætla að biðja Gerplu 2 að gera sig til á trampolín.
Takk fyrir þetta, Ía 2. Næst á trampolínu, Gerpla 2. Við ætlum að biðja Selfoss 1 að gera sig tilbúið fyrir golf. Takk fyrir þetta, Gerpla. Á golf Selfoss 1 og ég ætla að biðja Gerpla 1 að gera sig til á dínu. Heyrðu, ef þið upp í stúku eitthvað þreytt, þá eru við að bjóða upp á hressingar hérna frammi, kaffi og skemmtilegt. Endilega tjekkið á því.
Takk fyrir þetta, Selfoss. Næst á dínu er Gerpla. Við ætlum að biðja Fimag 2 að gera sig til fyrir trampólín. Takk fyrir þetta, Gerpla. Næst á trampólín er Fimag 2.
og eftir það er Fjölnir 1 á gólfi. Ég ætla að biðja þau að gera sig til. Takk fyrir þetta Fimak. Næsta gólf er Fjölnir 1 og ég ætla að biðja Stjarnan 2 að gera sig til fyrir tíminn.
fyrir þetta Fjölnir. Næst á dínu er Stjarnan 2 og ætla að biðja IA 2 að gera sig til á trampolín. Takk fyrir þetta, Stjarnan 2. Næst á trampolín er IA 2. Ég biðja Gerpun 2 að gera sig til fyrir gólfæðingu.
Takk fyrir þetta, Eyja. En nú hefst 7. og síðustu umferð í fyrsta hluta. Það er Gerpla sem ætlar að fara á gólf. Ég ætla að biðja Selfoss 1 að gera sér til á dínu. En já, það er Gerpla 2 á gólf. Takk fyrir þetta, Gerpla 2. Næst á dínu er Selfoss 1 og svo er Gerpla 1 sem ætlar að gera sér til fyrir trampolín. En mér langar að nýta þetta tækifæri og segja frá því að við fundum kort fyrir utan. Það tilheyrir Rebekku Rut Stefánsdóttur. Og hún getur þá komið hingað og sótt. Við erum inni í einhverju hóli Helgi vingaði. Og hún getur komið hingað, ef einhver þekkir Rebekku. Eða Rebekka er hún getur komið og sótt kortið. Takk.
Takk fyrir þetta, Selfoss. Næst á trampolín er Gerpla 1. Takk fyrir þetta, Gerpla 1. Nú er keppnin lokið í þessum fyrsta hluta. Ég vil bara þakka áhorfendum fyrir komuna og keppendum fyrir flottar æfingar. Ég vil bara klappa fyrir þeim. Svo minni ég á verðlaunaafhendinguna, hún er klukkan 13:50. Og svo er almenn uppbytun hafin fyrir annan hluta.
Herri, nú almennri uppbytun lokið og þá byrjar uppbytun á áhöldum. Við byrjum á Selfoss 1 mixed á gólfi, IA1 á dínu og Fimak 1 á trampolín. Gjörðu svo vel.
Nú eru áhaldnaskipti. Það er Afturelding 1 á golf, Fylkir á dínu og Stjarnan á trampólín.
og það er Fríman 1 sem ætlar að dansa, Afturelding Mix á dínu og Selfoss 2 á trampolín. Stjarnan 1 ætlar að vera tilbúið fyrir dans, Keflavík 1 tilbúið á dínu og IA 1 á trampolín.
Þá fara fram áhaldskipti. Það er Stjarnan 1 á dansi, Keflavík 1 á dínu og IA 1 á trampólínu.
Þá fara fram áhaldskipti. Það Selfoss 2 á dans, Selfoss 1 mix á pínu og Fylkir 1 á trampolín.
Nú eru áhaldaskipti. Það er ía 1 á gólfi, Afturelding 1 á dínu og trampolín, Afturelding mixed.
Nú eru áhafnaskipti og það er Fylkir 1 sem ætlar að dansa, Finnmark 1 á dínu og Keflavík 1 á trampólínu. Svo ætlar Afturelding Mix að vera tilbúið fyrir dans, Stjarnan 1 á dínu og Selfoss 1 Mix tilbúið á trampólínu.
Nú eru áhandaskipti og það er Afturelding Mix sem ætlar að dansa, Stjarnan 1 á dílu og Selfoss 1 Mix á trampolín. Tilbúin ætlar að vera Keflavík 1 á dans, Selfoss 1 á dílu og Afturelding 1 á trampolín.
Nú eru áhafnaskipti. Það er Keflavík 1 á ból, Selfoss 1 á dínu og Afturelding 1 á trampolín.
Upphitun á áhöldum nú lokið. Ég ætla að biðja keppendur og þjálfara að rýma salinn og taka með sér allar flíkur og brúsa og fara strax og gera sig tilbúin fyrir innmars sem hefst eftir cirka 2 mínútur.
Ég ætla að biðja ykkur áhorfendur að rísa á fætur meðan hann Binni gerir fánahillingu. Fáni við fót. Nú segi ég góðan daginn og býð ykkur velkomin á Skaga. Guðmundur heiti ég og ætla að vera kynnir hér í dag. Nú annar hluti haustmóts 2 að hefjast. Í þessum hluta keppt í öðrum flokki, kvenna og mixliða. Það mikið efnilegu fjölleikafólki hérna, það ætla að sýna hvað þau geta. Og ég vona þig í stúkunni verði hress og klappið og svona. Þá verður þetta ennþá skemmtilegra. En ég ætla að kynna liðin og ég ætla að biðja iðkendur að stíga eitt skref til hægri þegar ég segi nafnið. Það Selfoss Mix. Afturelding 1. Fimag 1. Stjarnan 1. Selfoss 2. IA 1. Fylkir 1. Afturelding Mix. Keflavík 1. Herru, þá megið þið bara labba út á eftir honum Binna og svo ætlar Selfoss 1 Mix að byrja á dansi. Og IA 1 ger sig til fyrir tímum. Heyri, það gaman að segja frá því að við erum að sýna frá mótinu í beinni á YouTube síðunni IATV TV og svo hægt að horfa á upptökurnar seinna þegar mótið búið. Endilega tjekkja á þessu. Takk. En ég ætla að fá Selfoss 1 Mix á gólfið. Takk.
Takk fyrir þetta, Selfoss Mix. Næst á dínu er IA1 og Fimak 1 ætlar að vera tilbúið á trampolín. Gjörðu svo. Developers, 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 developers. Developers, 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 developers. Developers, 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 developers. Smá teknilegir örðugleikar. Þeir bara verið þolinmóð. Gaman að segja frá því að í sem sagt svona rennsli og í danslögunum það má ekki vera söngur. Ok, reynum aftur. Ok, herri, takk fyrir þetta. Ía, næst á trampolín er Fimak 1. Við ætlum að byrja afturhendingu 1 að gera sér til fyrir dans.
Takk fyrir þetta Fimak. Næst á gólf Afturelding 1 og Fylkir ætlar að vera tilbúið á Dínu. Takk fyrir þetta Afturelding. Næst á Dínu Fylkir og ég ætla að biðja Stjörnuna að vera tilbúin á trampolín.
Takk fyrir þetta fylgir. Næst á trampolín Stjarnan. Og ég ætla að biðja Félag 1 að vera tilbúið fyrir dans. Takk fyrir þetta Stjarnan. Næst Félag 1 á gólf. Ég ætla að biðja Aftureldingu Mix að gera sér til fyrir Dínu. Ef þið eru þreytt eða eitthvað, þá er kaffi og eitthvað í boði frammi. Mér endilega að tjekka þau.
Takk fyrir þetta, Fimma. Næst á dínu Afturelding Mix. Svo ætlum við að fá Selfoss 2 til að gera sig til fyrir trampolín. Takk fyrir þetta. Næst á trampolín Selfoss 2. Svo ætlar Stjarnan að vera tilbúin, Stjarnan 1 að vera tilbúin fyrir dans.
Næsta gólf er Stjarnan 1. Og svo ætlar Keflavík 1 að vera tilbúið á Dínu. Takk fyrir þetta, Stjarnan 1. Næst á þín er Keflavík 1. Þegar dómararnir halda á svona rauðu flaggi og þegar þeir sé ekki alveg tilbúinir. Þannig ég ætla að segja eitthvað skemmtilegt Fíber. Þetta er kallað Dína, en iðkendur kallar þetta oftast Fíber eða Fæber. Þannig foreldrar, ef það er sagt, heyri, ég ger nýtt stökk á Fíber, þá er verið að tala þessu hérna Dínu sem hefur verið að fara stökku á. Og já, það keppti 3 umferðum. Fram með
ferð aftur á bak og svo er valfrjáls, hún er kölluð blönduð oftast. Já, geggjað. Awesome. Nú býðum við bara. Takk fyrir þetta. Næst á trampolín er IA1. Og Selfoss ætlar að gera sér til fyrir dans.
Takk fyrir þetta, Ía 1. Næst á gólf er Selfoss 2 og Selfoss Mix ætlar að vera tilbúið á dínu. Takk fyrir Selfoss 2. Nú ætlar á dínu Selfoss 1 Mix og Fylkir 1 ætlar að vera tilbúin á trampolín.
Takk Selfoss Mix. Fylkir 1 ætlar nú á trampolín og IA 1 ætlar að vera tilbúið á gólf. Takk kærlega fyrir þetta, Fylkir. Næst á gólf IA 1 og Afturelding ætlar að vera tilbúið á dínu.
Takk fyrir þetta, Eiðar. Næst á dínu er Afturelding 1 og Afturelding Mix ætlar að vera tilbúið á trampolín. Takk fyrir þetta, Afturelding 1. En nú ætlar Afturelding Mix að sýna trampolín. Fylkir 1 ætlar að vera tilbúinn á gólf.
Takk fyrir þetta Afturölding Mix, en næst ætlum við að fá Fylki 1 á gólf og Fimag 1 ætlum við að vera tilbúið á dýnu. Takk fyrir þetta, Fylkir. Næst á dýnu er Fimag 1 og Keflavík 1 ætlar að vera tilbúið á trampolínu.
rafmagn. Næst á trampolín Keflavík 1 og Stjarnan 1 ætlar að vera tilbúin að dínu. Takk kærlega fyrir þetta, Keflavík, en næst á dínu Stjarnan 1. Og Selfoss Mix ætlar að vera tilbúið á trampolín.
Takk fyrir þetta, stjarnan. Nú ætlar Selfoss 1 Mix að sýna okkur trampolínæfingar. Keflavík 1 má gera sig til fyrir golf. Takk, Selfoss Mix. Næst á golf Keflavík 1 og Selfoss 1 ætlar að vera tilbúið á dínu.
Takk fyrir þetta, Keflavík. Næst á dínu er Selfoss 1 og Afturelding ætlar að gera sig til fyrir trampólín. Takk fyrir þetta, Selfoss. Næst er Afturelding 1 á trampólín. Þetta er síðast áhaldið í þessum hluta, þessum flokki.
Takk fyrir þetta, Afturölding 1. En hér með lýkur keppni í öðrum hluta. Og þá lýkur líka keppninni í öðrum flokki kvenna og mix. Því var sem sagt skipt í niður 2 hluta. Fyrsti hlutin var í morgun og annar hluti núna. En nú mega keppendur fara að gera sig klára fyrir verðlaunaafhendingu.
Það byrja liðin að gera sig klár fyrir innmars. allir bara komnir inn. Kjappið ykkur aðeins betur. En nú er þess að verið að fara að veita verðlaun í öðrum flokki og eins og þið sjáum þá eru ansi mörg lið. Þetta voru 16 lið sem tóku þátt í þessum öðrum hluta og þar að meðan voru 2 í mixhól. Keppni hófst í morgun klukkan 9:30 og er þess að ljúka núna. Þetta er aldeilis flottur hópur. Eigum við ekki að gefa þeim ótrúlega gott klapp. En við ætlum að byrja á því að veita verðlaun fyrir mixhópana, þessar 2 sem tóku þátt. Og til þess að veita verðlaun erum við ekki með slæma aðila, heldur þá Helga og Guðmund Kára sem eru liðsmenn í landsliði Íslands í fimleikum. Og
Við verðum náttúrulega að nefna það að þeir eru náttúrulega uppaldir hérna og hérna þannig að þeir báru þessa miklu hæfileika yfir göngin. En já, þá er það mixhopparnir og í fyrsta sæti með 31.532 er átti ég kannski að segja annars sæti fyrst. Já, ok, tökum þetta tilbaka. Heyrðu, annars sæti með 14.7 það er nú eitthvað vantað inn á tölu að við prentum þetta út. Er allavega Afturelding 1. Talan er sem sagt 14.766. Og í fyrsta sæti er Selfoss 1. Með 31.532. Glæsilega, gefum gott það. Þá er komið að veita verðlaun fyrir annan flokk kvenna og í þessum flokki eru veitt verðlaun fyrir fyrstu 5 sætin. Og við ætlum að byrja á 5. sætin sem er Keflavík 1. Með 40.632. Og þá er það 4. sæti og það er Selfoss 1 með 42.715.
þriðja sæti og það er Ía 1. Með 42.800. Og þá er það annarsæti og það er Gerpla 1. Og þær eru með stigin 44.882. Og þá er það fyrsta sæti og í fyrsta sæti er Stjarnan 1 með 44.932. Glæsilegt til hamingju. Og svona í lokin þá vil ég bara taka ykkur kærlega fyrir komuna og fyrir þá sem eru enn sjúkir í að horfa á fimleika þá er hægt að fara á Ía TV og fylgjast með það fram. En annars þökkum við bara fyrir komuna og bara sjáumst hress og kátt aftur á Skaganum fljótlega. Og gefum bara öllum í liðunum mjög gott klapp.
Byrja keppendur að rýma gólfið, almenn uppbytun til þriðja hluta að hefjast.
If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name of love. Name of love. In the name of love. Name of love. Name of If I told you we could bathe in all the lights, would you rise up? Come and meet me in the sky. Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. But it's all in the name of love. In the name of love. Name of love. In the name of love. Name of love. In the name of I wanna testify, screaming the holy light. You bring me back to life, and it's all in the name of love. I wanna testify, screaming the holy light. You bring me back to life. It's all
Nú fara fram áhaldaskipti og það er IA fyrsti flokkur B á gólfi, Björk fyrsti flokkur B á dínu og Sindri fyrsti flokkur B á trampolín. Fimak fyrsti flokkur B markar sig til fyrir golf, IA fyrsti flokkur B fyrir dínu og afturhelding fyrsti flokkur B á trampolín.
Nú fara fram áhaldskipti og það er FIMAG, fyrstuflokkur B á golf, Ían, meistaraflokkur B á dínu og Afturelding, fyrstuflokkur B á trampolín.
Nú upphitun á áhaldum lokið og keppendur mega fara að gera sig til fyrir innmars sem hefst eftir 2 mínútur. Taka föt og brúsa með úr salnum. Takk.
Fáni við fót. Góðan daginn og velkomin á Skagann. Guðmundur Kári heiti ég og ég verð kynnt hér í dag. Nú komið að þriðja hlutanum á haustmóti 2 í hópfimleikum. Í þessum hluta keppt í meistaraflokki B og fyrsta flokki B. Hér í dag mikið efnilegu fimleikafólki og ég vona bara að þið hafi gaman því að horfa, fylgjast með og ég vona að þið verði bara í stuði og klappið fyrir keppendum og svona. En nú ætla ég að kynna liðin. Ég ætla að biðja keppendur að stíga eitt skref til hægri þegar ég segi nafnið. Höttur fyrsti flokkur B. Sindri fyrsti flokkur B. Afturelding fyrsti flokkur B. Björk fyrsti flokkur B. Ía meistaraflokkur B. Ía fyrsti flokkur B. Og lokum Fimag fyrsti flokkur B. Og svo langar mig að vekja athygli á því að það er villa í stigatöflunni. Þar undir meistaraflokki þar stendur Fimag en það á að vera Ía meistaraflokkur B. Þá er það, þessu verður breytt eftir helgi. Núna megi að keppendur bara fylgja honum binna úr salnum og svo byrjar Höttur fyrsti flokkur B á gólfi.
Þökkum Hetti fyrsta flokki B fyrir og næst á Dínu er IA fyrsti flokkur B. Takk fyrir þetta. Næst á trampolín er Björk fyrsti flokkur B og Sindri fyrsti flokkur B til fyrir golf.
Björk. Næst á gólf er Sindri fyrsti flokkur B og Fimag fyrsti flokkur B og ger sig til fyrir Dínu. Takk fyrir þetta. Næst á Dínu er Fimag fyrsti flokkur B. Og IA meistaraflokkur B og ger sig til fyrir trampolín.
Takk fyrir þetta, Þimag. Næst á trampolín IA meistaraflokkur B. Afturelding fyrsti flokkur B má gera sig til fyrir golf. Takk fyrir þetta. Næst á golf Afturelding fyrsti flokkur B. Og Höttur fyrsti flokkur B má gera sig til fyrir þínu.
Takk fyrir þetta afturhalding. Næst á dínu er Höttur fyrsti flokkur B og IA fyrsti flokkur B má gera sig til fyrir trampolín. Takk fyrir þetta, Höttur. Næst á trampolín er IA fyrsti flokkur B.
Næsta gólf er Björk fyrsti flokkur B og Sindri fyrsti flokkur B má gera sér til fyrir díminn. Herru, það kom eitthvað upp á og nú veit ég ekki, kann ég ekki reglur, mér er ekki bara að byrja upp á nýtt. Ok, geggjað. Afsakið þetta. Takk fyrir, takk. Afsakið þetta.
fyrir þetta, stúlkur, og enn og aftur bara afsakið þetta. Virkilega leiðilegt að þetta hafi komið eitthvað, en þeir stóðu ykkur með prýði. Næst á dínu er Sindri fyrsti flokkur B og Fimag fyrsti flokkur B að gera sér til fyrir trampolín. Takk fyrir þetta, Sindri. Næsta trampolín er Fimag fyrsti flokkur B og í að meistaraflokkur B má gera sér til fyrir golf.
lag. Næst á gólf er IA meistaraflokkur B. Og afturhalding fyrsti flokkur B má gera sig til fyrir Dínu. Takk fyrir þetta. Næst á Dínu er afturhalding fyrsti flokkur B og höttur fyrsti flokkur B má gera sig til fyrir trampolín.
Takk fyrir þetta afturhending, en næsta trampolín Höttur, fyrsti flokkur B og IA meistaraflokkur, fyrsti flokkur B afsakið og gera sig til fyrir gólfæðingar. Takk fyrir þetta Höttur, en næst á gólf IA fyrsti flokkur B.
Takk fyrir þetta, Eyja. En nú fer Björk, fyrsti flokkur B á Dínu og Sindri má vera tilbúinn fyrir trampolín. Sindri, fyrsti flokkur B. Takk fyrir þetta, Björk. Næst á trampolín er Sindri, fyrsti flokkur B. Fimag, fyrsti flokkur B, má gera sér til fyrir dans.
Takk fyrir þetta, Sindri. Næst við erum að fara á 7. umferð og síðustu umferð í þessum hluta og þar FIMAG fyrsti flokkur B sem við fyrir að fara á. Takk fyrir þetta, FIMAG. Næst á dýnu IA meistaraflokkur B.
SK Trampolín er Afturelding 1. flokkur B. Takk fyrir þetta Afturelding. Nú er keppni lokið í þriðja hluta og keppendur mega bara fara fram og undirbúa sig fyrir verðlaunaafhendinguna sem hefst innan skamms.
Nú erum við að bíða eftir að síðustu einhver komi og þannig að smá bið í verðlaunaafhendingu. En ég ætla að segja ykkur það að þetta mót hófst í morgun klukkan 8:30 og það eru 29 lið skráð og það eru það bil 400 þátttakendur og þessi hluti er sem sagt annar, fyrsti og meistaraflokkur og fyrsti flokkur B. En við bíðum bara spennt hérna til síðustu tölu. Þetta er bara alveg eins og kosningunum. Ég ætla að biðja liðin að gera sig klár fyrir innmars. Þetta er aldeilis glæsilegur hópur. Eigum við ekki að gefa þeim gott klapp? Í þessum flokki eru veitt verðlaun fyrir fyrsta, annað og þriðja sæti og í meistaraflokki B er 1 lið og það er bara veitt verðlaun fyrir 1 sæti. Þetta er að gerast hérna. Og við ætlum að byrja að veita verðlaun fyrir meistaraflokk B og það er Ían með 34.400. Já, og ég ætla að benda ykkur á að þeir sem að veita verðlaun eru hér 2 ungir drengir. Þetta er Guðmundur Kári og Helgi og þeir eru báðir meðlimir landsliðshópsins í fimleikum. Og þeir voru nú, við vorum hérna í uppeldishlutverkinu á Skaganum með það. Það er alveg möguleiki að bjóða upp á selfie myndatöku eftir, ég veit ekki. Og til hamingju. Og þá er það fyrsti flokkur B og
og í þriðja sæti IA 1 með 39.050. Til hamingju. Í öðru sæti FIMAG 1 með 42.250. Til hamingju stelpur. Og í fyrsta sæti Höttur 1 með 44.000. Glæsilegt, til hamingju. Og já, ég hef ekki myndið hérna. En leið og ég bara taka ykkur fyrir komuna og þá bendi ég á að það hægt að fylgjast áfram með á IA TV á YouTube og það streamað beint þangað og einnig ykkur leyfilegt að vera áfram í næsta hluta sem síðasti hluti mótsins þar sem meistaraflokkur kemur og keppir. En annars segi ég bara takk fyrir komuna og gefum þessum flotta hóp gott lag.
Almenn uppbytun í fjórða hluta er hafin. Sindra í húsinu þar sem við höfum að koma á reyndaraborðinu. Hashtag moved up screenshots. No one trying to make me jealous on your birthday.
It's love, it's like rain in the skies. It's love, it's like sun in the eyes. It's love, got me rolling the dice. Don't let me lose. So falling for you. So falling for you. Beautiful mind. Your heart got a story with mine. Your heart got me hurting at times. Your heart gave me new kind of eyes. Your heart got me feeling so fine. So what to do? So falling for you. So falling for you. It took us a while. With every breath a new day. With love on the line. We found our shared mistakes. But all your flaws and scars are mine. So falling for you. So falling for you. And just like that, all I breathe.
almennri uppbytun lokið og uppbytun á áhengum byrjar núna.
Nú eru áhafnaskipti og það er Fjölnir 2 á golf, Fjölnir 1 á dínu og Stjarnan 1 á trampolín. Oh my, my, my.
Það eru áhaldskipti og það er stjarnan 2 á golf, stjarnan 1 á dínu og stjarnan karlar dínu og gerpla 1 á trampolín.
Það er komið að áhaldskiptum og það er Stjarnan 1 á gólfi, Fjölnir 2 á dínu og Fjölnir 1 á trampolín.
Það er komið að áhaldaskiptum. Það er Gerpla 1 á gólfi, Stjarnan 2 á dínu og Stjarnan karlar á trampolínu.
Það er komið að áhaldskiptum. Það er Fjölnir 1 á golf, Stjarnan 1 á dínu og Fjölnir 2 á trampolín.
Uppbytun á áhaldum er lokið. Og ég ætla bara að biðja keppendur að rýma salinn og taka með sér föt og brúsa og byrja að gera sér klára fyrir innmars sem hefst innan skamms.
Stefán. Fániði fót. Góða kvöldið og velkomin á Skaga. Guðmundur heiti ég og ég verð kynnir hérna í þessum hluta. Nú, já, hér er fjórði hlutin að hefjast í haustmóti 2 í hópfrumleikum. Það er keppt í fyrsta flokki kvenna og fyrsta flokki karla. Það er mikið af efnilegu frumleikafólki hérna í salnum og ég vona að þeir ná bara að standa sig sem best. Og ég vona líka að þeir í stúkunni standa ykkur vel við að hvetja keppendur. En ég ætla að kynna liðin. Það er Stjarnan karlar. Það er Stjarnan konur. Gerpla konur og Fjölnir konur. En nú er bara ekkert eftir neina að bíða, þannig við ætlum bara að hefja þetta og strákarnir hérna ætla að byrja að dansa, Stjarnan. En þið hin megið labba út, ganga út á eftir Binna hérna með fánan.
Takk fyrir þetta, strákar. Næst á pínu Gerpla. Gjörðu svo vel. Herri, takk kærlega fyrir þetta. En næst ætlum við að fá Stjarnan 2 á trampolín.
Takk, geggjað. En hérna, nú örstuð pása og hún gerð vegna þess að það svo fálið skráð og þessi pása svo að keppendurnir fái sína hvíld. Þannig núna örstuð pása. En næsta gólf samt Fjölnir, þannig þið megið fara og gera ykkur ready. Já, ég sagði að þær var að fara á gólf en þær að fara á dínu. Flott. Stelpur, gjörðu þessu vel. Herri, takk fyrir þetta. Næst Stjarnan 1 á trampolín.
Takk fyrir þetta, Stjarnan 1, en nú ætlum ég að fá Stjarnan 2 á gólf og Stjarnan karlar ætla að vera tilbúin fyrir dýnu. Herru, takk fyrir þetta. Núna ætlum við að fá Stjarnan karlar á dýnu.
Takk fyrir þetta, strákar. Næst á trampolín er gerpla. Takk fyrir þetta, Gerpla. Næst á gólf er Stjarnan 1.
Takk fyrir þetta. Núna aftur örstuð pása og svo kemur Fjölnir á trampolín, þannig þið kannski verið tilbúin. Ég ætla að minna ykkur á það að við erum að stríma þessu, við erum að sýna þetta í beinni á YouTube undir síðunni IA-TV eða IA-TV og þar verða upptökurnar aðgengilegar eftir mótið. Þannig endilega tjekkja á þessu. En nú höldum við áfram og ég ætla bara að bjóða Fjölni velkominn á trampolín.
Geggjað, takk fyrir þetta. Næst á dans, á gólf, er Gerpla. Gerpla, mæta á gólf. Takk fyrir þetta, Gerpla. Næst á bínu er Stjarnan 2. Og svo ætla ég að biðja strákana að vera tilbúna fyrir trampolín.
Takk fyrir þetta. Nú ætla strákarnir að sýna ykkur stökk á trampolíni.
Nú erum við að byrja á síðustu umferðinni og það er Fjölnir sem ætlar að dansa. Ok, geggjað, takk fyrir þetta Fjölnir. Nú ætla ég að fá stjörnuna á þínu, stjarnan 1.
Stjarnan, nú keppnin lokið í þessum 4. og síðasta hluta haustmóts 2 í hópfimleikum. Já, og keppendur mega bara fara að gera sér til fyrir verðlaunaafhendingu. Við stefnum að hafa hana kl. 19:40. Þannig endilega dokið við. Og ég ætla líka bara að segja takk fyrir mig. Ég ætla ekki að tala meira í mikrofóninn. Ég er búinn að gera nóg af því í dag og búinn að gera þó nokkur mistök, en það er bara gaman. Og Helgi líka á tónlistinni. Þetta er bara fjör. Bara fjör. Þannig ég segi bara takk fyrir okkur.
Ég ætla að biðja liðin að gera sig klára fyrir innmars. Gaman að segja frá því að þessi keppni hófst í morgun klukkan 8:30 og er í 4 hlutum og það er að ljúka 4. hlutanum minn síðasta. 29 lið voru þátttakendur og það bein 400 þáttakendur. En þið klar? Biðja áhorfendur að rísa úr fætum fyrir fánahætningu. Fáni við fót. Glæsilegt. Veitt eru verðlaun fyrir 3 efstu sætin í fyrsta flokk kvenna og einnig í fyrsta flokk karla. Og við ætlum að byrja að veita verðlaun hér fyrir fyrsta flokk karla og þar var 1 lið og því kemur úrslitin mjög óvart. Það er Stjarnan 1 með 44-3-0. Glæsilegt til hamingju strákar, gefið mér gott klapp. Og þá er það verðlaun í fyrsta flokk kvenna og við byrjum á 3. sætinu og það er Fjölnir 1 með 46-4-0. Það eru þeir Helgi og Guðmundur Kári sem að veita verðlaunir. En eins og flestir vita þá eru þeir hluti á landsliðshópnum okkar í fimleikum. En þeir eru reyndar uppaldir hér á Skaganum, þannig að við eigum töluvert mikið í þeim.
Til hamingju með þetta. Þá það annarsætið og það Gerpla 1. Með 48.700. Þeir Helgi og Guðmundur Kári eru alveg til í svona selfie-myndatökur eftir. Svo það fyrsta sætið og það Stjarnan 1. Með 52.050. Til hamingju. Þetta einmitt svona Kodak moment. En við ætlum svo að ljúka þessu með fánakveðju. Við erum alveg sjúk í það. Og ég ætla bara að nota tækifærin en að vera að taka hérna myndir og svona að bara þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Og alltaf velkomin á Skagan, það að gera hlutirnir. Og hérna bara þakka strákunum Helga og Guðmundi Kára fyrir sitt hlutverk í dag stóðu sem frábærir. Og ég þarf beðið ykkur að rísa á fætur aftur. Og þá bara fánakveðja. Ekkert hvað ég að gera. Já, það tónlist.